es Carmen Moreno, estudiante de la UNICA de Educación Integral, Facultad de Educación, cédula de identidad 16.606.725. Materia de Ciencia y Tecnología, profesor Gilberto Sánchez. El tema de la diversidad, el reino animal y la diversidad de animales, para una audiencia de niños de 7 a 8 años de segundo grado. Desarrollo, la diversidad de animales. Existen muchas clases de animales, animales que viven en la tierra, animales que viven en el agua y otros que viven por el aire. Los animales pueden ser salvajes y animales pueden ser salvajes y animales domésticos. Los animales salvajes son todos aquellos que viven en los bosques, y son, por ejemplo, son la ardilla, el zorro, el venado, el tigre y oso y otros animales. Y los animales domésticos son todos aquellos que pueden vivir con las personas y en las granjas, como el perro, la vaca, el caballo, el burro, etc. Los animales se clasifican en animales vertebrados y animales invertebrados. Y tenemos animales vertebrados y animales invertebrados. Animales vertebrados son todos aquellos que tienen huesos, es decir, poseen esqueleto. Por ejemplo, el perro, el caballo y los mamíferos. Los mamíferos son los que tienen presencia de mamas en las hembras, las cuales producen leche para alimentar a sus crías. Y los animales invertebrados son todos aquellos que carecen de vértebra, es decir, que no tienen huesos. Y los animales invertebrados se clasifican, por ejemplo, en insectos áridos, miriápidos, moluscos, anélidos y crustáceos. Como por ejemplo, la araña, cien pies, la lombriz, el caracol, el pulpo, los calamares y otros animales invertebrados. Por ejemplo, los animales invertebrados, algunos animales se alimentan de sólidos, trozos de hojas y semillas. Los animales son seres vivos que nacen y crecen y mueren. Hay una gran variedad de animales grandes y animales pequeños. Animales grandes como la ballena y animales pequeños como los microbios. Y algunos animales se alimentan de hierbas y otros se alimentan de carnes, que son animales carnívoros. Y otros animales se alimentan de carnívoros y de hierbas. Su importancia que tiene para los niños de segundo grado, de 7 a 8 años, la importancia es que los niños aprendan y comprendan la diversidad animal y sus ámbitos y la importancia que tienen en su vida cotidiana. Y si llegan a conocer la importancia, y aprendan a cuidar a los animales. Y también conocer la clasificación de los animales vertebrados y animales invertebrados. Y los animales domésticos y los animales salvajes. Bueno, muchas gracias. Me despido con usted y espero que le haya gustado el video.